Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction. Jo, de Kanal muss erëm bësse gefëllt ginn, ne? Et war elo erëm puer Deeg roueg. Et wäert och elo déi nächst puer Deeg nach e bësse roueg bleiwen oder erëm e bësse méi sporadesch, well elo esou Enn August, Ufank September ass e bëssen eng lass. Et ass vill lass. Ech wëll elo net ze vill verroden, wat alles wäert kommen, well net, dass Saachen net funktionéieren an dann hunn ech eppes versprach, wat ech net hale kann. Awer ech si lo recht vill ënnerwee. Sou, mir sinn awer elo hei fir en Trailer ze kucken, an zwar Skeleton Crew. Jo, dat ass, wann ech mech richteg erënneren, elo kënnt mäi geféierlecht Hallefwëssen, wat ech dach esou oft verbreeden, esou bëssen wou versprach gouf, Goonies am Star Wars Universum, kann dat sinn? Skeleton Crew? Ech hoffen dat ass dat, ech hoffen dat ass dat. Den Trailer wäert eis dat awer elo vermëttelen. Streaming Dezember den drëtten op Disney Plus. Sou, aktuell Star Wars, där wësst et jo, ech hu jo schonn laang genuch driwwer oder oft driwwer geschwat, ass aktuell sou eng Saach. Dass wat hunn ech dann do leien? Eng Sekonn. Ah, ass nach e Kabelbinder. Voilà, dat ass esou e bëssen eng Saach. Ech hunn The Acolyte hunn ech net gefeiert, wéi sou vill Leit, awer ech denken a mengem a mengem Video hunn ech denken ech genuch ausgefouert firwat mir dat net gefall huet. Jiddereen dee Spaass domadder huet, deem sief et gegönnt. Ech hat kee Spaass domat. Ech hat éischter Spaass domadder fir de Kapp ze rëselen. Mee soss ass ok. Sou, a lo kënnt Skeleton Crew an ech perséinlech Goonies an Star Wars kléngt eigentlech no enger Kombi déi cool kéint ginn. Ech feieren d'Goonies extremst, sinn eigentlech eigentlech Star Wars Fan, op jidde Fall elo net vun allem, awer vu sou munche Saachen. An dann jo sinn ech mol gespaant wat eis mat Skeleton Crew erwaart. Ech hoffen dat gëtt besser. Soundtrack elo schonn, also dee Score wéi dat elo scho kléngt, gëtt mer schonn e bëssen Spielberg Vibes. Tomorrow's test will set the course of your entire future. Don't you ever wanna. Dat dat war awer schonn, dat hunn ech awer elo scho e bëssi cool fonnt. Dat gëtt mer elo schonn, also dat deen Trailer do gëtt mer elo schonn iergendwéi e Feeling dee mer denken ech gefält, wou sech e bësse méi, wou e bësse méi Worldbuilding ass ne, also dat ech fannen dat gesäit elo schonn, dat gesäit elo scho cool aus. Don't you ever wanna do anything exciting? Like what? What if we could go anywhere we Kuck mol wéi normal dat ausgesäit. Dat ass mol eng Säit aus dem Universum déi mer guer net esou kennen, well dat gëtt et jo bestëmmt och. Mir gesi jo ëmmer nëmmen den den Dreck an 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 Aarmut an Kriminalitéit an hei an do an dann op Coruscant den extreme Räichtum an d'extrem Aarmut. Awer mol esou eng Kéier eppes Normales, esou Normaalt Liewen a Star Wars, fannen ech ass elo schonn e Kontrast, dee mech interesséiert. One in the whole galaxy. A real adventure, no more pretend. I found something buried in the woods. What do you think it is? I think it's a lost Jedi temple. Hello? Be careful where you step. Ja ok ok fand ech cool, bëssen bësse Grusel mat dran. Hey ech fannen dat, ech fillen dat grad zu 100 Prozent an dat ass eppes wat ech mer schonn esou laang esou laang iergendwéi an deem Universum wënschen a wat ech geduet hat wat wou Disney dat ganz iwwerholl huet a gesot huet mir maachen elo mir gi lo Vollgas mir maachen elo Serien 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 an dat wat se mat Mandalorian ugefaangen hunn an dono iergendwéi wat jo wat dann net méi sech esou konnt halen. Loosst eis vun vun der vun der Skywalker Skywalker Saga ewech bewegen. Loosst dat dach emol a Rou. Loosst dat dach. Sou, dat sinn dat si Geschichten, déi mech déi mech elo interesséieren. Oder Andor. Andor och. Erziel mer Nieweplots. Erziel mer erziel mer Geschichten, déi déi vläit net esou extrem relevant fir dat gesamt Universum sinn, mee einfach Einfach Geschichten, déi an deem Universum passéieren, well et ass jo Plaz genuch do. Erziel cool Geschichten. An dat gesäit mer elo mat Skeleton Crew aus, wéi wann dat hei géing passéieren. We're lost. Really lost. Tis dangerous out here in space. Trust no one. Oh, force sensitive. You're a Jedi. Aha, aha. Ja, do hu mer laang drop gewaart. Do hu mer laang drop gewaart. Ey, dat wierkt méi onschëlleg, dat wierkt schéin. Ech mengen, ech mengen dat gëtt cool. Ech, den Trailer vermëttelt op jidde Fall eng Approche, déi, déi gutt kéint ginn, déi wierklech gutt ëmgesat kéint ginn. Da freue ich mich drauf, da freue ich mich drauf. Skeleton Crew an dat, dat Feeling, dat Feeling Goonies mat Star Wars kënnt hei absolut eriwwer. Hei ass et wierklech esou en Feeling-Mix aus George Lucas an Steven Spielberg an dat feieren ech zu 100 Prozent. An ech si gespaant, och heizou wäert ech dann bei Release, wäert jo da wahrscheinlech an zwou Episoden, zwou Episoden erauskommen, oh, da maachen ech dozou e Video an dann maachen ech e Video wann d'Staffel fäerdeg ass, well jo, dat anert gouf einfach net gekuckt, wann ech zu all Episode e Video maachen. Gouf net, gouf net gekuckt an dat ass mer dann ze stresseg, ze vill Aarbecht entre guillemets. Ech muss dann halt ëmmer, ech hunn dann ëmmer een Dag an der Woch, wou ech mer dann, wou ech mer dann eben Zäit muss huele fir dat ze man. An dat ass mer dann ze vill Aarbecht fir d'Resultat wat derbäi erauskënnt. Dowéinter denken ech, fuere mer elo an Zukunft e bësse sou weider mat wann ech Serien, wann ech eng Review zu Serien man, déi éischt zwou Episode ginn zesummen an ee Video gefaasst an dono zum Schluss vun der Staffel gëtt e grousse Recap gemaach. An ech denken, da si mer alleguerten happy. Sou, an da géing ech soen, erzielt mer ganz gären an de Kommentarer, wat dir elo dovunner haalt, wat dir vu Skeleton Crew haalt oder ob dir iech komplett vu Star Wars elo geléist hutt. Voilà, an an deem Sënn géing ech soen, verabschieden ech mech an da gesi mer eis bei der nächst Kéier erëm. Ciao!